Santo. Amen. Iyapo at kumakara kayo. Basta kumamit ka. Salamat tayo kararagan, dahil kakapsat tayo, lumawdawat tayo kararag, dahil dati tayo, dahil makikay kayo sa kada tayo online, basta may kararagan tayo, dahil masaksakit. At nung may kari tayo magkararang, dahil na santo na mystery, bigbigan tayo, dahil basbaso tayo, at pagbabawian tayo ila. Siga na ipaon, tanto pa yung bagyang dagiti puso nga at babawi, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Siga na imay, tanto ayabang dagiti managbaso, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Siga si tutugaw di makanawan di amat at no ibabawit na kami, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbaso tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinabot na kami kat pinagbalin na kami nga anak mo itisilong ni Kristo. Kitaan na kang kaniyasya-aya. Pasinggadang kat di panangisaan mo kada kami itisilong dinapaypay so awaya-waya. Kat iturong na kami itiag na nayon na kinagasar. Gabukin Apo Meso Kristo nga anak mo kat Diyos. Isa makipagbiyak kan makipagarigan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Maibasa nga daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Da kayo dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod ti kawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasimpet ken kinaanos. Ag-iinanos ken agpipinakawan kayo no adda pagkunaan ti maysa iti sabali. Masapon nga agpipinakawan kayo, akas iti panagpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamangsiggalot anaan-anay iso amin. Kita na nga ited ni Kristo, ti agturay kumakadagiti puso yo. Tada ito tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti maymay sa abagi. Kanayon kumangagyaman kayo. Agtalingid kumakalagiti puso yo ti mensahe ni Kristo, iti amin ang kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin ang kinasirim. Agkanta kayo kalagiti salmo, himno ken espirituan akan kanta, anak mo ti puso yo iti pinagyaman iti Diyos. Ngarud, amin nga aramiden ken sawen nyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana. Isa uti ako. Agyaman kayo Diyos. Idaydayaw yu ti Apo, na kay amin na si bibiyag aparso. Idaydayaw ti Apo, na kay amin na si bibiyag aparso. Idaydayaw iti Diyos iti templo na dito'y daga. When idaydayaw yu iti nailangitan na santuaryo na. Idaydayaw yu gapu kadagiti na indaklan agapuanan na. Idaydayaw yu gapu iti di marupod at tinatanok na. Idaydayaw ti Apo, gapu kadagiti na. Idaydayaw yu abuyugan iti trumpeta. When idaydayaw yu alanggayan ti lira ken arpa. Idaydayaw yu kadagiti tambor ken salsala. Idaydayaw yu kadagiti arpa ken flauta. Idaydayaw yu ti Apo, na kay amin na sa bibiyag at pagswa. Idaydayaw yu kadagiti awem ti piyang-piyang. When idaydayaw yu bopeen tinapigsa nga awem dagiti piyang-piyang. Idaydayaw yu ti Apo, na kay amin na si bibiyag at pagswa. Madaydayaw ti Apo, alleluia. Madaydayaw ti Apo, na kay amin na si bibiyag at pagswa. Sa Dumdumnet kuya hiren mo, adaken ka, dagiti sa uama kay teti agnanayon agyan. Alleluia, alleluia.
Tiapod na pumakata kayo. Kasasamangan. Ikan na kayo wala dapat kinasantuan ng Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Gloria ay ikaw ako. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ibagat ka na kayo. Ngagdingdingit kanya. Ayatin nyo dagiti kabusor yo ket ipaayan nyo timbag dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo. Ket idawdawatan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. No adda mang tungpad ti may sapingping mo patong pampay ti bangir. No adda mangala ti kagay mo bayam nga laen na pay ti badong. Ikam ti si asino man adumawat ken ka. Ket no adda mangala ti sanikwam di mo pay suglin. Aramiden nyo kadagay ti tattao ti kayat yung aramiden da kada kayo. No dagiti laeng agayat kada kayo ti ayatin nyo. Adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol ayaten damet dagiti agayat kada kuada. Ket no dagiti laeng mangay ayat mangipaay kada kayo ti imbag. Ti ipaayan nyo ti imbag. Adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol kas tamet ti aramiden da. No dagiti laeng amuyo amang isublin to kadagiti buluten nyo kada kayo ti pagbulutan nyo. Adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol pagulutan da dagiti managbasol tanamnamaan da maisubli da met laeng ti pabulod da. Saan akas ti aramiden nyo ayaten nyo ket di dagiti kabusor yo ket ipaayan nyo ida ti imbag. At pagulod kayo hindi yun namnamaan na masupapakan kayo. Naramiden nyo dagitoy dakkel to di gunggunayo ket anak na kayo to ti hangато na Dios. Tanaasi ti Dios kadagiti di makaammo nga agaydian. Tanaasi ti Dios kadagiti di makaammo nga agyaman kadagiti managdakdakes. Masapol ang mga asi kayo akas ni amayo ang manangaasi. Di yo ukumen dagiti padayo a tao ket di na kay tungat ukumen ti Dios. Di yo ilunod dagiti padayo a tao ket di na kay tungat ilunod ti Dios. Mamakawan kayo ket pakawanan na kay tungat ti Dios. Mangted kayo ket ikan na kay tungat ti Dios. Sukat anan-anay nasidsed ket agliplipyas ti may pasabuk to kada kayo. Tadi panangrukod yu ti sabali isuntungat ti panangrukod ti Dios kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya inalpay kayo. Ti Ebanghelyo ket ibagbagana ti saan nga panang husga ti kabsat saan nga panani ka panani panangukum nangruna ka dagiti kabusor ken mangidadanes. Nung ti tao nagduma maabuso mauma dadi puso ti tao nga maabuso mauma di nga tanan nagduma nga malipatan nga da Dios. So dari pan nakauman no kan nga ma parijay puso ti tao nagduma malipatan ng mga da Dios tanong iroruman mo ti tao nagduma kada mo di mauma oray kas kunada ka agsaltet ti anos kunata yung tattao. Hindi ako Diyos ti una nagkahaan latta. Garigat na handay mo gamin na Diyos. Hindi mo tibi ba pagre-real tayo doon gaduma ka handay mo na Diyos. Ito ipapain mo di ayat mo ipain mo di ko handa mo na supapakan. Naglaka nga ibaga di panursuro nga ayatong latta, ibang latta, asi latta, kada pangunuhan na mo supapakan. Dami din sa utay yung mauma. Kapag siksikala may mayatin kasi dahil kung na tayo mga dyan. Kaya hantay mo ganin na Diyos. Di sa sunod at luma dahil mo di pa nakauma. Ang tiyaw awis na tani ako Jesus. Dagiti mga ruman, dagiti mga kakanyayo, dagiti magtisimis na kakanyayo na. Kayatin nyo lang ta kung nanahan nyo lang na ito pakawala, kayatin mo pa mga dati ko ikararagam pa. Bigla mong ikararagam mo tayo. Kararugam nga mga iruruman na ikararagam, ikararagam tao nga hamot na mga iruruman ko na mo tayo. Sumati karin na, sumati bilin na. Duma ko mauma ka nga sumati karin na. Duma ko sila patinggamot ayat mo. Nung isumati ka rin na ni Apo Jesus.
na dito mo nang may basa ni Colosas. Inayat ken pinili na kayo akukuan na. Ikaw isyuti kinaman nga asi kinaimbag ken kinapakumbaba. Kinasimpat ken kinaanos. Agi inanos kinagpipin na kawan kayo. Lord dapat po na ang timaysa iti sa bali. Alam yamat laban tayo nga tao ko makauma nga rod. Exalted na rod. Rin na tayo. Nang makita nga ay ayatin mo, tulungan mo ka magbaling. Nagrigat mo, kala ko ma-exalted pa. Kaya mo ano ka sa natikarin niya ako Diyos. Iyat ito, nangata-ngata. Nagpipin na pilit, langit, magtigita tayo tupad. Diyos ako. O Diyos, ako unti ayan ken kapya ipaimo ka dita umiso ti panakaidaydayaw mo babaen daytoy daton mi. Ken may kaysa ka masipuputno ken ka babaen ti panakiranog mi iti daytoy Santa Misa gapo ken Kristo nga apo mi. Iti apo at ako matatatayo. At ayo dagita puso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karigat rumben. Udno na ya may karigat rumben annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios. Kay dinto saan mo masapol di pa nagdayaw mi no pay kas tayong paay mo sugalitan mi asiyaman timparagom mo kada kami. Tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi nga magpaayda pa kay salakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanok ken ibulan nagdaka iti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada ari at sarday. Santo, Santo, Santo di Apo, a Diyos iti amin na paraswa. Tilangit ken daga napno dati pakayayawam usana iti kamatuan. Madaydayaw ti umay tinagan ti Apo usana iti kamatuan. Pudnoon ay Apo abiid ka kinasanto ket si katigugwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga roti payo mo ta espiritu mamangkasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan dati paay mo ida kada kami abagi ken dara ni Apo mi a Hesus Kristo. Isu iti sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana. Alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagi iso may yawat to amay paay kada kayo. Hasta magkakalpasan day di pa ng rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Pagayan ti krus mo, ang kapanapaluan, inakamisalakan si kanan lubot sa halungan. Iti
marud pa nangilagip mi di papatay kan panangungar ni Kristo idakon mi kan kaapo ti tinapay ti biyakin ti kalis ti panakay salakan. Agyaman kam ken katayng paay mo ama ikari kami ngadda dito'y saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parairayon kayat na Diyosan. Laglagi pam met nila iyo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi api umusay na sinanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo pakakitaan da ken kay terupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to. Kinainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin nga sa santo isuda na kapudno nga nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kad met kadakwada magitantanwag ken magidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imekan ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Tayo umararaw iti Ama, kadwag tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin nga sa langit, madayaw mo ang tinagan mo. Dumteng kumati pagaliam, matungpal kumati natin mo, ito'y dadakas sa langit. Itkan kadakang kandaw ito'y kinalimig ti patinayon landaw. Pakawalan triti basol mi lakas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Dinangamet daydayan mga Kristo sa salatan ng dawatin pigang kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, idam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin nariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasatan namarin mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalatan kada kami. O ako may Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga dapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingnikam no di dati pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nuro ti di pagayatan. Ipaay mo kada si aasi kan kuha na ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada tayo. Kapya kaya ni kapya. Cordero de Dios, rescata y basbaso ti lubong, kasya na kami. Cordero de Dios, rescata y basbaso ti lubong, kasya na kami. Cordero de Dios, rescata y basbaso ti lubong, ityang na kami kapya. Antoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kada ti basbason ti lubong. Nagasat tayo anayaman iti daytoy apadayan. Ako diyan may karing o may kananya, iti may sasalan sa umong may wagtong ti kanawa.
Apo tartaraunan, ken bibiyagan na kami, babaen ti saom, ken ti tinapay ana ilangitan, ipaay mo pa dita, dagiti niendak lang na parabor ti anak mo, iranod ta kami adagres sa titibiyag, ana Diyos Santa po, ken Apo Meso Kristo, anak mo ken Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpo yung kay Espiritu Santo, Diyos nagnanayon, nga awan ti ingana. Amen. Di Apo at ako makata kayo. Basta umamin. Itisyonan na kayo di man nakabag na Diyos, di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Amen. Ang pasan din sa mga misa, hindi kayo iti ayat, kan kapya ti Apo. At iyaman tayo